orin àláfíà, ètò àláfíà, òjọba àláfíà lè tẹ̀rẹ̀ ẹ̀yà jẹ́. Nínú wòlíì Aísáyà orí kẹsí ẹsẹ̀ kẹfà, àsọtẹ́lẹ̀ kọjá pé oríṣìí yá ṣẹ Ọlọ́run mú kó wòlíì Aísáyà kẹmọ Ísírẹ́lì o, torí pé Júù Ọlọ́run ṣùlérí Mèsáyà ó ṣe kàn án. Nínú wòlíì Aísáyà orí kẹsìn ní ẹsẹ̀ kẹfà, ìhàn bí ọmọkùnrin kan ìhàn bí kò á àkó oríire. Lẹ́yìn èyí ni ọmọkùnrin kan ọmú kò á, èyí ni túmọ̀ sí pé múrúbọ ọmú ṣètùtù ẹ̀ṣẹ̀ ra lórí igi àgbélébú. Ìjọba ẹ̀yà lé èjìká rẹ̀ kété wàhálà òṣòro ọ̀nìyàn ayé pátá o wí ọrùn rẹ̀ láàgbé alé. Òun ni ọ̀rọ̀ Ọlọ́run mi rán nígbàgbọ́ lọ́pọ̀ ọgbà pé ká mú di àníyàn ra lórí ọ rárá ká kó a lórí Jésù, torí pé ó lè jìká ká mú gbé kété rúra. Ní orúkọ rẹ̀ ẹ̀yà jẹ́ òyanu. Lọ́ra orúkọ rẹ̀ òun ni olùbádámọ̀ràn ẹ̀sà àmọ̀ràn kò nílò nú ayé kó a rí lé ọ̀dọ̀ Jésù Kristi. Ẹ̀yà pé ní Ọlọ́run alágbára pé mi rí bá a ní ra kàn ó rú wọn lójú, bóyá Ọlọ́run ni, bóyá ọmọ rẹ̀ ni, bóyá ẹ̀gbọ́n rẹ̀ ni, bóyá ẹbí àbí ẹbí. Ẹ̀yà pé ní Ọlọ́run alágbára torí pé Ọlọ́run fún ara rẹ̀ gan ló fẹ́ yá gùn wà láàrin ọmọ ènìyàn kan mú orúkọ rẹ̀ ní Jésù Emmanuel, Ọlọ́run rà pẹ̀lú ra. Ìhàn rẹ̀ ya pé ní bàbá ayérayé bá a ní ẹ̀sìnjọ́ kọ̀ọ̀nì kọ̀ọ̀kan nínú ayé líbe ká yí orúkọ Jésù ká padà lónìí o kò rí tàbí kò èdèdé kọ orúkọ rẹ̀ ní èdèdé. Òun náà ní ti ọmọ aládé àláfíà. Òun là kò rí ọ̀rọ̀ mi lónìí. Kàn mí pé bá kẹ́hùn kan jẹyọ nínú ayé Jésù kan mú òwe lọ tọ́ ọmọ aládé àláfíà ni Jésù yìí ṣe. Líkété ìgbàkẹ́ líbe wọ́n á rí kí ṣe jàgídíjàgan. Èkógun ẹ̀kọ́ tẹ̀já olúkúlú rí ọkàn ríbi kan tí wọ́n fẹ́ dé lọ́nà nípa òṣìṣẹ́ ìránṣẹ́ rẹ̀. Ẹ̀rà kan dá láṣà àbí lábá wí ó kà á ṣe òní pé kàn sọnà sùúlù wọn ni kàn dá wàhálà síbẹ̀. Ikọ́ bá jẹ́ pé ọmọ ẹ̀mí kẹ́ nínú kò yẹ kí a gbé nínú náà. Hàn ìwà ronú bá ọ torí pé àláfíà lè dúró fún. Àláfíà lè mú tọrọ ayé á. Àláfíà lè mú ìkóni ó gan lórísun àláfíà. Ẹ pàṣẹ àláfíà, ẹ ṣòtàn kálẹ̀ àláfíà. Ó lè rí dájú pé kété bí kò bá ti yà àbí bí kò bá ti késùn sí wí àláfíà wí ẹjọba lébẹ̀. Èrèdí lèyí ni kò jẹ́ pé amújẹ́ ròyìn ayọ̀ kọ́ lónìí o. Irú dàrúdàpọ̀ kò bá yọ nínú ayé rẹ̀ tẹ́lẹ̀ ṣáájú ọ̀rọ̀ tòní. Kété rẹ̀ ó ti dàrú mọ́ lójú kò tí gbé kan lòmórè ṣubú kò tí gbẹ́sẹ̀ kan síwájú mẹ́rún lọ́dà gbèsè yìí ní wàràwàrà torí òṣòro ayé kò bá ẹ fẹ́ ra. Ṣùgbọ́n kò bá yọ̀ pé ọmọ aládé àláfíà tọkàntọkàn sínú ọkàn rẹ̀ kẹ́yà gba ìjọba àtàkóso kẹ́ lébẹ̀. Nínú omi ọkàn rẹ̀ kò dàrú ni, nínú ẹbí rẹ̀ kò dàrú ni, nínú iṣẹ́ rẹ̀ kò lọ́jú pọ̀ ni. Kò bá ti apàṣẹ àláfíà síbẹ̀ kété rẹ̀ á lọlẹ̀ lálàáfíà ni. Wé àgbàgbé nínú àkọsílẹ̀ ti ìrere pé líjọ́ kan òun àti ọmọ ẹ̀yìn wọ́n fẹ́ rìnrìn àjò. Ó sùn sínú ọkọ̀ ṣùgbọ́n lójijì ìjì dídé
ó dìde ó dèrò bá ó kọ́kọ́ já ẹrù ọmọdé nìyẹn rìn yá jí gbólóhùn àṣẹ kan ní pàṣẹ àlàáfíà àlàáfíà dẹ̀ jọba. Òjó lórúkọ mi, ọmọ àbálábí tán, súnmọ́ Jésù ọmọ aládé àlàáfíà á pàṣẹ ìrọ̀rùn sínú ayé rẹ. Ire o.